Ажәлар ҭынч инхон, рхы-ргәы ақәкны аус руан, гәҩаракгьы рымамызт аибашьра иалагоит ҳәа. Ус ишыҟаз ауп ишаарылаҩыз аибашьра иалагеит ҳәа. Аҩны иҟаз иоума, аус зуаз иоума, зыԥсы зшьоз иоума, абџьар иаҵагылар зылшоз, аибашьра ишалагаз заҳаз, Аҟәа ааигәа-сигәа иҟаз зегьы рхы дырхон аӷа дынкыланы дахьрымаз ацҳа ҟаԥшь ашҟа. Ԥсшьара сшыҟаз ауп Сергеи Зыхәба ишиаҳаз аибашьра иалагеит ҳәа. Аибашьра ианалагаз сара отпуск саҟан. Аха Ешыра исыман адача, убра адача аҟны саҟан. Убра сгәылеи сареи ателевизор, нас, асааҭ 12 рзы телехәаԥшрала адыррахь иҭымҵуаз аԥсуаа, убра исаҳаит аибашьра иалагеит ҳәа. Ианаасаҳаҵәҟьа, смашьына слақәтәан Аҟәа сааит. Аҟәа сзааз уиоуп, ҳара астадион ахьыҟаз убра, астадион Динамо ҳанхон, авертолиотқәа халан аԥырра ианалага сшәеит, нас абраҟа итәар, нас сҭаацәагьы ара иҟамзи, сҭаацәа аашьҭысхын, уахь иганы инсыжьит. Сара сгьежьит арахь. Ара сгьежьын, Красный мост ҳәа ахьашьҭоу уахь ҳцеит. Ҳазцаз уиоуп, саиҳабы иҟны снеин, Ролан Абросович ҳәа дҳаман Ткебучава, начальник милициас. Иаҳҳәеит, аибашьра ишалагаз иаргьы имдыруаз, абџьар ҳаиҭеит. Иара даԥсуан, аха ақырҭцәа ус ргәы иаанагон, иара дқырҭуоуп ҳәа, аха иара ихаҭа даԥсуан. Абџьар ҳаиҭеит, абџьар аашьҭыхны аҷкәынцәа, уа отдел аҟны иҟаз аҷкәынцәа абџьар аашьҭыхны Красный мост ҳцеит. Красный мост ҳа ҳаннеи, убысҟан Бесик Џьелиев, Иануар Ашбеи абри атанк иақәгылан. Аподиом аҟны иаҿагылан убра, ара аиҿахысрақәагь цон. Нас ҳаргьы ҳҽалаҳархәит, аха нас убри ала еиқәтәеит, амза 14 инаркны, 16, 17, 18 аҟынӡа ара Аҟәа сыҟан, аха нас Аҟәантәи 18 рзы наҟ Ешыраҟа ицатәуп анырҳәа, Ешыраҟа ҳцеит. Уа сҭаацәагь уахь иҟан, нас Ешыра аҽеизгара иалагеит аҷкәынцәа, убраҟа аиҿкаарақәа мҩаԥаҳгон, сара сназназ, нас Вова Аҩӡба, уа Ешыратәын, абри аҷкәын, аподполковник амилициа ҳәа ачын иман убри ауаҩԥсгьы, убра аиҿкаара ҳалагеит, абри ацҳа, Гәымсҭа ацҳа аҟны акубикқәа ақәҳаргылеит. Акубикқәа ԥшьба ахахьы, ԥшьба егьи аҵыхәахь. Ҳара ҳнеины наҟ Гәымсҭа Ешыра аганахьала убра ацҳа аҟны, нас аҷкәынцәа ҳҽеизкны убра абџьар змаз зегьы убра ҳҽаанаҳкылеит. Аҟәа ааныжьны, аԥсуаа мнаскьарада ԥсыхәа рымамкәа ианыҟала, Сергеи дызцыз иҩызцәеи иареи Аладатәи Ешыра ацҳа азааигәара итәеит. Уаҟа аӷа иахмыжьразын аиҿкаарақәа ирылагеит. Амза 14 инаркны, 16, 17, 18 аҟынӡа ара Аҟәа сыҟан, аха нас Аҟәантәи 18 рзы наҟ Ешыраҟа ицатәуп анырҳәа, Ешыраҟа ҳцеит. Убра ҳшыҟаз, даарышьҭит Валериан Агәмаа. Ари дызҳаздырӡомызт, аха амаиор ичын иман, абри командир саарышьҭит иҳәан, дааит иара убра, Гәымсҭа убри ацҳа ҳахьтәаз. Нас уа Ешыра аҷкәынцәа итәақәаз ҳгәалаҳаршәарц ҳаҭахызар, ишәасҳәоит, убра дтәан Витиа Тванба, Жорик Тванба, Завер Тванба, Саша Зыхәба, Даур Зыхәба, Рома Зыхәба, Хәарц Кьануга, Тутка Барцыц, Алик Хагәыш, Џьон Аҩӡба, Славик Агәмаа, исгәалашәақәа аҷкәынцәа итәаз. Нас Ладариаа рыҷкәынцәа, аха урҭ рыхьӡқәа сгәалашәом уажәы. Убра ацҳан ҳаштәаз, ари амза 18 рзы, ашьжьымҭаны, нас ҳҽеиқәыршәаны ҳтәан, ашьжьымҭан абас асааҭ 11, 12 шыҟаз, Гәымсҭа илҭашәны, Верхни Ешыра ацҳантәи Гәымсҭа илҭашәны абомбақәа кажьуа авертолиот ааҳхалеит. Актәи аснариад икаҳаз, убра дынхоит Ешыра, абри военный городок Владислав Григорьевич дахьынхоз иааигәара дынхон Шулабериӡе ҳәа Шоҭа. Дақырҭуан иара, аха абри иҩны иақәҳаит. Аҩны амца акит. Ҳара убри амомент азы ацҳа ҳтәан. Нас ҳара ҳахьтәазгьы ааины иҳалаҳалахысны, акруг ҟаҵаны наҟ иԥырны ицеит, амшын ахьала илҭаршәны. Ус ҳшымгәыӷӡоз акәымкәан, атанкқәа, абри ҳахьтәаз аҭыԥ аҟны атанкқәа ааит. Хтанк ааит, аха уаанӡа абраҟа урыск, ихьӡ сыздырам, ижәла дсыздырам, аха иара излаздыруаз ала арра, ну, арра аҟны служит ҟаиҵозар ҟаларын, противотанковая мина аҵеиҵеит. Атанк шааиуаз, абри ацҳа аҟны амина илахаԥжәеит. Атанк иара ахаҭа злахысуа абри, урысшәа иуҳәозар, навёл на нас. Абри акубикқәа дреихысуа далагеит. Убри амомент азыҳәан Агәмаа Валериан абра командирс саарышьҭит ҳәан убра даҟан. Акубикқәа иреихысуа ианалага, иара амомент азыҳәан дахәеит. Џьумка Ҳаџьым, Ешыра дынхон, Васиа Зыхәба Ешыра дынхон, абарҭ ауааԥсыра, ус, нас урҭ уа инхон Ешыра, далыргеит. Убри аҽны Џьон Аҩӡба дахәеит, Ладариа ҷкәын дахәеит, ԥыҭҩык Мушьни Хәарцкиа, Верхни Ешыра аресторан ахьыҟаз аиҿкаара далагахьан, убрахь ҳцароуп ҳәа ус рҽазыркит, аха нас сара уажәы сҳәашьа акалашәа иҟалозар ҟалап, аха командир сыҟаӡамызт, аха убыс акоманда ҟасҵеит, ари ацҳа нҳажьыр, нас зегьы Верхни Ешыра ҳцар, ара ацҳа зыхьчода ҳәа. Аҷкәынцәа убри аанкылеит. Ара атанкқәа рыла ихысуа, вертолиотла ихысуа, нас ас ахысрақәа ианалага, ара аиҿкаара иалагеит, абаталионқәа захьӡыз ыҟаӡамызт усҟан аԥхьа, ополчение акәын иҟаз, аԥхьа командирс ҳәа са издыруа убра Валерик ҳәа даҟан Аҩӡба, нас Витиа Тәанба, ашьҭахь дҟалеит Вова Аҩӡба, нас Рафик Ҵкәуа, абри Ешыра абаталионқәа анеиҿыркааз. Аха уи Гагра анырга ашьҭахь. Уаанӡа убра Ешыра сыҟан сара, ноиабр мзанӡа Ешыра сыҟан. Абра иазгәасҭар сҭахуп, абарҭ Ешыра убра инхоз ауааԥсыра анхаҩцәа абраҟа ҳхәы ҟарҵон. Ҳафатә ҟарҵон дара убра, абра исҳәарц сҭахуп, Володиа Сангәлиа ҭаацәаныла, Мамиа Лагәлаа ҭаацәаныла, Васиа Зыхәба ҭаацәаныла, Славик Агәмаа ҭаацәаныла, абарҭ абри апозициа анитәақәаз, например, иаҳҳәозар, нас аиҿкаарақәа анаҟала, Ҟанчуб Аҩӡба ҳәа Ешыра дынхон, дтәан, иара игруппа иман дтәан, абри аспортбаза амшын аганахьала убра дтәан, нас Ахвледиани ҳәа афутболист иҭахаз рыцҳа, убырҭ тәан астрельбище ахьыҟаз, ҳара абра Гәымсҭа ҳтәан, аҩада ҳара ҳхаҩахьы итәан, целлофановый цех ҳәа аҟан, убра итәан Афонаа, иҵегь аҩада Кәтышьха, абас аҭыԥқәа абас иаанкыланы ирыман. Абраҟагьы илаҵшьны исҳәарц сҭахуп, даараӡа џьабаа ӷәӷәа ибеит авоенная санаториа аиҳабы Ԥилиа Анатоли Владимир-иԥа. Аимадара иҟаз иара ила акәын, аурысцәа рахь Урыстәыла аимадара злашьақәдыргылоз, убысҟан акомендатурагьы еиҿыркаауа иалагеит. Абри азгәасҭар сҭахуп, убысҟан акомендантс даҟан Жора Ахәба, глава администрациас Ешырагь даҟан, иара комендантс ҳәагьы даҟан. Вот, убри ашьҭахь нас ара ачеченцәа аауа иалагеит, акабардинцәа аауа иалагеит, убри амомент азыҳәан почти убысҟан абра даан дыҟаны Кьылба Мухамед Кьылба. Сергеи Зыхәба дахьиз Ԥақәашь ақыҭаҿоуп. Тагалан анҵәамҭазын иара иӡбеит уахь иқыҭа гәакьахь Мрагыларатәи ахырхарҭахь дцарц. Уахь ацара шыуадаҩызгьы, уи агәхьаа мкыкәа иара игәҭакы наигӡеит. Уа дахьнеиз, Ԥақәашьаа рбаталион аԥхьагылаҩс дҟалеит. Аибашьра цонаҵы уи абаталион зныкгьы шьҭахьҟа ихьамҵит, аӷагьы ақыҭа далармыжьлеит. Мрагыларатәи ахырхарҭахь сцарц сыӡбеит, Гәдоуҭа снеит. Гәдоуҭа саннеи, Лакәыт сара ҳаибадырит. Лакәыт авертолиот ирԥылон, восточный ажәлар, ауааԥсыра игон, аказакцәа игон, нас ицоз аҟан. Нас убри еиҿкаан иҟаны, Очамчырский штаб ҳәа еиҿкаан иҟан, нас агуманитарная помощь рышьҭуан Гәдоуҭа. Убра Даур Ҭарба нас напхгара азиуан. Убра снеит, убра ауаа нас Тҟәарчалнтәи иааргон ауааԥсыра, арахьынтәи авертолиотқәа наҟ абџьароума, аҽакоума, аҽакоума, афатәоума, ачашлыма, абри ақәҵаны нас маӡала абас ицон. Убра нас сцарц сҭаххеит, аха убыс сарҳәеит, абра инеиҵам 2000 патрон, абаеприпас умазароуп, абџьар бзианы иумазароуп, нас уеиқәшәазароуп, мамзар уҳазгаӡом ҳәа сарҳәеит. Ас анырҳәа, абри зегь сырхиеит. Абри сырхиан, нас Лакәыт данцоз вертолиотла иара саҳаиццеит. Ҳара ҳанцоз аказакцәа ицын, ирацәаны ицын, нас уа Тҟәарчал ҳтәеит, Тҟәарчал ҳаннеи, нас сара сқыҭа гәакьа Ԥақәашьҟа сцеит. Ԥақәашь саннеи, нас убыс шәасҳәоит, уа аиҿцәажәарақәа цон, аха абри аҳәаақәа нкыланы, ишахәҭоу ала аҳәаақәа нкыланы иҟаҵаны ирымаӡамызт. Ус агруппақәа аан, х-группак аан, абри агруппа, аԥхьатәи агруппа ааны, нас Дед дҭахахьан, Дед Ԥачлиа дыжәдыруеит, игруппа аан, Ҿаҩа ҳәа, Арха, Ҿаҩа, Гәы ҳәа ыҟоуп ҳәа, Ԥақәашь ақыҭа х-қыҭакны абас еилан, абас ишаны ирыман. Ҳхыԥша цәгьан ҳара Ԥақәашь азыҳәан, иҳацәшәаны ҳқыҭа иалалаӡомызт дара, нас ари Дед ицәшәахьан, нас иара Ԥақәашь аҷкәынцәа ирыцәшәон азыҳәан, ҳхыԥша цәгьан маҷк азыҳәан ҳқыҭа иалалаӡом. Нас иҟаҳҵароу ҳәа ансазҵаа, ус ҩымш-хымш рышьҭахь, нас адҵа ҳауит, нас абри ақыҭа аҟны, нас аиҿкаарақәа мҩаԥаагацын, асиақәа ашьақәыргылара ҳалагеит, абџьар змаз рсиақәа шьақәҳаргылон, егьиуан, абас, абас аиҿкаарақәа ҳрылагеит, аха нас абаталион аҳасабала еиҿкааӡамызт. Ну, 100-ҩык рҟынӡа азныказы еизеит. Аха абраҟа нас, аиаша ҳҳәарами, агәаӷь змаз аҷкәынцәа, аиаша уҳәозар, абас иҟақәаз ракәын. Абра дсықәшәеит сара, иазгәасҭароуп, нас ашьҭахь комиссарсгьы дҳаман, Валерик Иона-иԥа Аҳашба. Иара дархитекторын. Ари нас архитектор, нас ари аҭыԥқәагьы идыруан, уи адагьы нас ари атраншеиа ужтәума, ҽак ҟаҵатәума, ҽак ҟаҵатәума, иаҳа нас абри нас даманшәалан азыҳәан, абригьы схы дасырхәеит. Декабр алагамҭа азыҳәаны Тҟәарчал иҟаз абри аштаб, агарнизон ҳәа ирымаз, Мераб Кьышьмариа командующис ҟарҵаны, Ҷлоуҟа ииасит. Убахьынтәи адҵа ҳарҭеит ҳара, саргьы сшьақәдыргылеит командирс, нас ақыҭа аҟны иҟаз аҷкәынцәагьы ус иргәаԥхеит, иара агарнизон аҟынгьы нас ус Давид Чирчич иприказ ааит, нас командирс салырхырц азын, командирс сшьақәдыргылеит. Аха командирс сҟалаанда даҽа епизодк шәасҳәар сҭахуп. Мераб адҵа ҳаиҭеит, ақырҭцәа ирацәаӡаны нас ешелонла иаауан, нас Очамчыра атехника рацәаны иҟамзи, убыс адҵа ҳарҭеит, высоковольтный опорақәа Приморск иҟоу абырҭ ԥыжәжәароуп ҳәа. Убра аҷкәынцәа аарышьҭит, абраҟа дааит аҷкәын, капитанын иара, Саша Жук. Фырхаҵалагь дҭахеит, нас Маркәыл абаталион аҟны деибашьуан, Саша Жук, Саша ҳәа дицын аҷкәын, дара кадров офицерцәан, капитан ВДВ-с даҟан абри аҷкәын. Абри аҷкәын даарышьҭит, нас Амиран Кәарацхелиа дицын, Амиран Кәарацхелиа, сара, абри Саша Жук, Марохиа Валери ҳәа даан, Приморск дынхон, аҭыԥқәа идыруан, адҵа ҳарҭеит, часовой механизмгьы ҟаҵаны иҳарҭеит, амни апорақәа ԥаҳшәарц азыҳәан. Абри апора ԥаҳшәарц азыҳәан ҳрышьҭит, усҟан сара скомандирӡамызт. Сара нас абри агруппа нас срыцын, как проводникс, еиҳабыс. Ҳцеит, дара ақырҭцәа ҳрылсны ҳцеит, уахынланы ҳцеит, аамҭа аҷкәынцәа ночное видение рыман, ақыҭа ҳалсны ҳцеит, аха ҳанцоз ҳгәарҭазаап. Дара ақырҭцәа ҳгәарҭеит, хаха-хымш уахь ҳаан. Хаха-хымш уахь ҳаан, иахәҭаз ҟаҳҵаны ҳгьежьит, убыс ишьақәҳаргылеит абри часовой механизм, 5 асааҭ рышьҭахь иԥжәартә еиԥш. Избанда ҳаргьы ҳашьҭа ҳгьежьырц ҳалсыз, аха ҳзалымсит. Ну, ҳзыманшәалеит, ауха ақәоура ҳахьӡеит, иқәаԥсатогьы абас иалагеит. Нас убыс ала ҳцәырҵыр акәхеит арахь ҳҳәаахь, абри Уахәреи апост ГАИ ахьыҟаз абра атанкқәа ргыланы ирыман, ара ахыҵрагь метра 100 раҟара уахыҵыр акәын атрасса, Елыр ауахәама ахьыҟоу ала, убыс ала, ами Валерик Марохиа ҳәа сызҿу, абри ҳаагеит, избанда иара Приморск идыруан, убра қырҭуак иҩны, гыруак иҩны ҳнеигеит. Абри агыруа иҩны ҳаԥхьеит ауха, нас дзықәгәыӷуаз хаҵан иара, ҳара ҳазвиадистцәоуп ҳәа иаҳҳәеит. Аха агәра имгеит, аха нас ус иаҳҳәеит иара. Арҭ азвиадистцәа иаҳа ирыдгылон азыҳәан, ҳазвиадистцәоуп ҳәа иаҳҳәеит. Ажәакала, ауха уа иреиҳаны ҳаан акрыҳҿеиҵеит, акрыҳаиржәит, аха ҳнаскьаганы, ҳахыганы ҳауишьҭит. Убыс ҳара уахь хаха-хымш ҳанха, аҷкәынцәа ҳашьҭалеит. Амни ҳаҭыԥ ҳара ҳахьцаз ала, аҭыԥ ала ишнеиуаз, аминақәа рыҵаԥшәеит. Убысҟаны дахәеит абри Рауль Кәартаа. Иара усҟан агруппақәа деиҳабымыз, иара Рауль дахәеит. Абри ашьҭахьоуп, нас ҳа ҳгьежьны ҳанаа, абри ашьҭахьоуп сара акомандир саншьақәдырӷәӷәа. Нас апозициақәа ахьынкылатәыз абри аиҿкаарақәа ҳалагеит. Абас ала апозициақәа раҟаҵара ҳалагеит. Иҟаҳҵеит актәи апост, иҟаҳҵеит аҩбатәи апозициақәа. Акы аԥхьа дара ҳара ҳахьеиҿагылаз. Декабр мзазын ақәылара ҟарҵеит дара, ажәылара ҟарҵеит. Аха усҟаны маҷк еиҿкааны иҳаман. Аха ас абаталион зегьы еиҿкааны ишахәҭоу иҟамызт, аха агруппақәа сыртәахьан. Иахьахәҭаз агруппақәа сыртәахьан. Убри ашьҭахь ажәылара ҟарҵеит дара, ажәылара ҟарҵеит, аха иаҳмышьҭыкәан убраҵәҟьа иаанаҳкылеит, нас агранатомиот змаз аҷкәынцәа уа, Аџьынџьиа аҷкәын сыцын, аҷкәынцәа ҳацыцын, Колобок, егьи аҷкәынцәа абас, аҷкәынцәа сыцын, абра аҿагылара ҟаҳҵан, дареи ҳареи ҳсанӡ уахьааз. Убра аҿагылара ҟаҳҵеит, атанкқәа иааиран иҟаз ааҳмышьҭӡеит, аха шьҭахьҟа ҳцеит маҷк. Убыс исыӡбеит, абри апозициа, нас уа амҩа цоит, иахьагь Ԥақәашь амҩа ахьыбжьалоуп, абри амҩа ахьыбжьалоу, убыс исыӡбеит, дара абжьацаланы абра ҳрыкәшаны иаҳкырц азыҳәан, абас амзаҿа еиԥш абас иаҳкит атерриториа, аха уаҵәҟьа иара убри аҭыԥ аан уа аангылашьа ааӡам, избанда адәҳәы ԥшын, адәы ықәын, адәаҟны нас аанкылара цәгьан азыҳәан, наҟ маҷк унаскьар, абнаҟны, за счёт леса мы остановились. Убри нахыс убра апозициа ҳкын, второй пост ҳәа изышьҭоу. Аибашьра аанҵәанӡа убра ҳтәан. Акомандир инаркны ахәы ҟазҵоз иҟынӡа 520-ҩык ҳаҟан. 520-ҩык. Уаҟа нас, уа иазгәасҭар сҭахуп, ԥшь-ротакны иҟан. Актәи ротаан даҟан Важьа ҳәа Џьынџьал Шьаликәа-иԥа, аҩбатәи ротаан даҟан Феликс Џьынџьиа Ҷыҷыкәа-иԥа, ахԥатәи ротаан даҟан Рафик Хәыбутиа Таиба-иԥа, аԥшьбатәи аан даҟан Беслан Ҳашба Қарбеи-иԥа. Рота цыԥхьаӡа инеиҵамкәан, уаа 100-ҩык, уаа 100-ҩык, абас ауааԥсыра, асменахь ҳаннеиуаз, нас асменала ишьақәҳаргылт, сменала ҳаннеиуаз, трёхсменка ҟасҵеит, асменаҟны 100-ҩык, 120-ҩык рҟынӡа асмена аҟны итәан. Ԥақәашьаа рыҷкәынцәа, нас ҳара адҵа ҳаман убыс, абри алиниа фронт, нас Баслахәаа тәан, арахь Алӡга аганахьала, ҳара ҳаштәаз ала уҳәозар, арыӷьарахьала Баслахәаа тәан, арымара аганахьала Рекаа тәан. Абус адҵа ҳаман, нас Мераб Кьышьмариа идҵала, ҳара ажәылара ԥхьаҟа ацара азин ҳамаӡамызт. Ҳҭыԥқәа раан ҳтәазар акәын, аӷа далаҳмыжьырц азыҳәан. Убыс акәын адҵа шҳамаз. Иара Баслахәаагьы ус ирыман, Рекаагьы ус ирыман. Сара исҭахын абри алиниа иҵегь сахысны, абри атрасса аҟынӡа сцар, аха азин сиҭаӡомызт Мераб. Насгьы абри алиниа выровнять линию надо ҳәа абри азыҳәан ҳаишьҭӡомызт. Егьыс аҷкәынцәа, нас ҳара Ԥақәашьаа ҳазлахәыз непосредственно Баслахәаа, нас аибашьра, нас ацхыраара анырҭахыз, убыс акәын ишыҟаз, ацхыраара анырҭахыз, ацхыраара ҳҭахуп анырҳәалак, Баслахәаа ҳрыцхраауан, ацхыраара ҳҭахуп анырҳәалак, Маркәыла ҳрыцхраауан, ацхыраара ҳҭахуп анырҳәалак, Река ҳрыцхраауан, ацхыраара ҳҭахуп анырҳәа, Бедиа иажәлеит амни ауахәама ахьықәгылоу авысотка ҳгоит ҳәа, урҭ ҳрыцхраауан. Егьыс непосредственно аибашьра, нас, абас ҳаиҿагылан, есыҽны дареи ҳареи ҳаибашьуан, есыҽны Ԥақәашь иалахысуан. Амза 10 абри, нас, ашықәс ҿыц анаҩс, нас, арҭ ижәны иҟоуп ҳәа ус ргәы иаанагазар акәхап ақырҭцәа. 93 шықәса азы ажәылара ӷәӷәа ҟарҵеит Ԥақәашь. Иагьалахысуан, вертолиотла иагьалахысуан, Кацҳабла абри нас ҳа ҳахьтәаз апозициа аҟны, танкла, атанкқәа рыла ирацәаӡаны ауаа, убысҟан ауааԥсыра ҳажәлеит. Убысҟаны ҳара ацхыраара ҳаҳәеит, нас ари ҳара ҳхала иҳалшаӡомызт, Тҟәарчал аҷкәынцәа ааит, Лаврик Мифабиа аԥхьагылара ззиуаз, Нодар Какбаа игруппа, Скорпион, Ласточка, Баламут ҳәа даҟан, Ԥиԥиа, Оҭар Ламиа дызлаз, абарҭ аҷкәынцәагьы ацхыраара ҳзыҟарҵеит, убра атанкқәа зымцартә еиԥш убыс иаанаҳкылеит, убри ауха исыцәҭахеит сара бжьҩык аҷкәынцәа, Ԥақәашьаа рҵеицәа. Мрагыларатәи афронт аҿы ахырӷәӷәарҭақәа кны иштәаз Сергеи иоуз арратә дҵала мраҭашәарахьтәи ахырхарҭахь ацара иқәшәеит. Избанзар, абџьари аџьаԥҳани даара имаҷын, иаагатәын. Мрагыларатәи ахәҭа амацәаз иҭакын, имадарагьы рымамкәа аибашьра иацу агәаҟрақәа зегьы ирылагылан, аха гәеиҵахарак ҟамҵакәа рыԥсадгьыл рыхьчон. Сергеи Гәдоуҭа дшыҟаз ауп аӷа ирыхәда еикәшаны Тамшь адесант зхыҵырц азын аҽазыҟаҵара ишалагаз. Иаргьы Сасналиев идҵала уи еиҿызкаауаз дыруаӡәкын. Аибашьра еибашьроуп, аҭаацәагьы ирҭаххеит, аҷкәынцәа нас, убра, абрахь, абри Гәымсҭатәи афронт ахь еибашьуаз аҷкәынцәа ҳзаагозар ҳәа. Уаҟагь нас аџьаԥҳаны ҳазхомызт, нас Ԥақәашьаа рыҷкәынцәа абрахь еибашьуаз узаагозар ҳәа, нас убыс аҳәара ҟарҵеит анхаҩцәа уа инхоз. Насгьы аписьмо ҳҩит Владислав Григорьевич ихьӡала, убраҟа нас иззыҳәоз уи акәын, аџьаԥҳаны, нас иаҳәоны амаҭәа, нас амедикаментқәа, абас, нас иара аҭагылазаашьа шыҟоу абрахьгьы абри нас ҳзеиҭаҳәа ҳәа, абас адҵа сырҭан, Гәдоуҭаҟа сцеит. Гәдоуҭаҟа саннеи, нас Владислав Григорьевич сидикылеит, дысзыӡырҩит, нас арахь Восточный фронт иҟаз аҭагылазаашьа, сара Ԥақәашь мацара акәым, иара Восточный фронт иҟаз аҭагылазаашьа зегь нас дсазҵааит, дансазҵаа, қыҭа цыԥхьаӡа иҟаз нас издыруаз ахәыҷы изеиҭасҳәеит. Уи даара нас ихы-игәы иадкылан убыс дсацәажәеит, агәрагьы иҳаргеит, саргьы хлымкаала агәра исыргеит, Очамчыра араион, нас Очамчыра араион Мрагыларатәи афронт шаҳамҵо, шьҭахьла ҳқыҭақәа шаҳахьчо, ақыҭақәа нас аӷа дшалаҳамыжьуа абас иасҳәеит. Уи ашьҭахь иара Сасналиева адҵа идиҵеит, убра дсыцхраарц азыҳәан абџьар роума, афатәоума, амаҭәоума, аформақәа роума, абарҭқәа зегь рыла, нас ашьҭахь Сулҭан Сасналиев сидикылеит, уигьы нас иахәҭаз аџьаԥҳаны, абри зегь сызирхиеит, абри зегь сиҭеит, уи зегь нас уа иԥхьакны исыман џьара, исызгозар ҳәа ус сгәы иҭан. Аха ацара, ну, сзымцеит, ишысҭахыз авертолиотла ацарагьы уадаҩын азыҳәан санзымца, ара сынхеит, убыс убра ҳаиқәшәеит Лакәыти сареи. Уа ҳаннеи, Хьрыԥс Џьопуа, сара, Пантик Торчу ҳәа даҟан, нас Кәтолтәи аҷкәын, ҳара адесант ҳацын, дҳаццеит, абра ҳнеит. Ара ҳаннеи, Сергеи Платонович Дбар, уа Сасналиа дтәан, Сергеи Шамба, комиссар даҟан, нас афронт уа дтәан, Гурам Допуа уа дтәан, абарҭ ауааԥсыра зегь убра итәан, нас абра аиҿцәажәара ҟалеит, иҟоу убысоуп, нас ари аписьмогьы дамыԥхьахьази, Владислав Григорьевичгьы иеимҳәахьази, аҷкәынцәа, аиҿкаара шәалага, аҷкәынцәа еидкыланы ишәаҳҭоит, азин шәаҳҭоит, избан араҟагьы афронт аан ауаа ҭыганы агара усгьы иауӡомызт азыҳәан азин шәаҳҭоит, Тҟәарчал иатәуи, Очамчыра араион ақыҭақәа иатәу аҷкәынцәа еиҿкааны ишәызҭыгозар, абџьаргьы ҿыц ишәаҳҭоит ҳәа абас адҵа ҳарҭеит. Ас адҵа анҳарҭа, командирс дарҭеит абри абаталион, Лакәыт Чандович Зарандиа, начальник штаба сара сарҭеит, комиссарс баталиона дҟарҵеит Тимур Жанаа. Абас аиҿкаара ҳалагеит. Азныказ уа Гәдоуҭа ҳаҟан, аха Гәдоуҭа ара излеиҿукаауаз, нас аҷкәынцәа уа еизаҳгон, аха аҭыԥ ҳдырбеит Мысра. Убраҵәҟьа иҟан пионерски лагер ҳәа амԥара. Абра алагер ахьыҟаз абраҵәҟьа ҳара, нас убраҟа аҽеиҿкаара ҳалагеит. 300-ҩык инареиҳаны ауааԥсыра ҳадаҳкылт. Нас Лакәыти сареи ҳцан, аформа рзааҳгеит абарҭ аҷкәынцәа зегьы. Абарҭ ҳазыҟарҵо иалагеит, ахысроума, ҽакоума, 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 убраҟа ҳҽазыҟаҳҵоит. Ииунь алагамҭа аҟынӡа убра ҳаан, нас убыс иӡбит Сулҭан Сасналиев, убыс аинформациа рышьҭит, автобусгьы наргеит, ауааԥсырагьы ақәдыртәеит, уахынлан ари автобус ҳақәдыртәан, Аҷандара, Гәдоуҭа араион, абрахь аҩада ҳаргеит, шьхала шәахысуеит ҳәа. Шәахысуеит ҳәа, шьхала, ашәанцәа рыла убыс ала шәахысны Восточный фронт шәцоит ҳәа. Аха аухаҵәҟьа ҳдыргьежьит. Ари аинформациа ложный. Абри аинформациа нас ауаа, секретная информациа ҳдыргьежьит, уаҩытәыҩса изымдырӡо, ус адырра роуит арҭ ашәанцәагьы, ҳара шьхала ҳцоит ҳәа, уахь идырӷәӷәеит, аха ҳара шьхала ҳамцаӡеит. Нас абри ишшәасҳәаз еиԥш, аҽазыҟаҵарақәа ҳшаҿыз, ус абра дааит Сулҭан Сасналиев, уаҵәы ҳцараны иахьа еиԥш дааит Сулҭан Сасналиев, дагьҳацәажәеит, иҳаиҳәеит, нас ҳара акомандирцәа ҳаизганы иҳарҳәеит, абас, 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 абас шәцоит ҳәа. Аха дасу ҳахьцоз ҳаздырӡомызт, абаржақәа ааиуеит, абаржақәа шәрықәтәоит ҳәа ҳарҳәан, асааҭ 5, сымҩашьозар, ииунь 2 ауха асааҭ 5 рзын абаржақәа ааины игылеит, мҩасера наҟ абри ҳахьтәаз акәымкәан, иҵегь наҟ инаскьаганы, почти абри адача ахьыҟоу, агосдача ахьрымоу аҵаашәа убас аҭыԥ аан убра ҳдыртәеит, абри аҟәара ҳақәланы, абри ҳахьтәаз аҭыԥ инаркны 500 метра аҟәара ҳаваланы ҳабџьаргьы, ҳара аџьаԥҳаны иҳамазгьы, ҳафатә, ҳаиԥш зегьы убри ҳаманы абни абарџа иақәҳҵон. Абаржа иақәҳҵон, аха аҩбатәи абаржа шьақәгылоуп ҳәа сыҟаӡамызт азныказ, аха аҩбатәи абаржагьы ыҟазаарын. Абри аҩбатәи абаржа аҟны аград ақәдыргылеит. Абри аград ахьақәгылаз аснариадқәагьы ақәын, аха уаҟа ауааԥсыра уахь рацәаны ауаа ақәтәаӡамызт. Зегь ҳзықәтәаз актәи абаржа акәын. Абри актәи абаржа ҳзықәтәаз аҟны ҳзыхьчоз акатер хәыҷқәагь ҳацын. Ус амҩа ҳақәлеит, амҩа алыԥхашәа уаат ҳәа Сасналиев ҳныҳәа ҳныԥхьан ҳаишьҭит, аха дасу ҳахьцоз, ҳахьтәоз, Аҟәа ҳцозу, Очамчыра ҳцоз уаҩытәыҩса издырӡомызт. Репатриантцәа ҳаман, Северный Кавказ ҳацын, акабардинцәа, адыгеицәа рацәаны иҳацын аҷкәынцәа, ачеченцәа. Ԥыҭк нас, Милла ирымҳәои, убыс Милла иуҳәозар, ԥыҭк ҳнаскьахьан, иҳарҳәеит, маӡала ус ҳарҳәеит, шәыӡхыҵуеит шәара ҩ-ӡык рыбжьара Очамчыра араион, аха иарбан ҭыԥыз ҳаздырӡом, амала убрагьы ҳарҳәеит ауаа шаҳԥылоз. Ауаа шаҳԥыло, убраҟагь нас фонарқәа рылоума, алашарақәа рылоума, адырга шаҳдырбо, насгьы ҳара ицоз зегьы абри ҳхы иакәыршаны, абри акосинка аеҵәақәа. Убри ҳԥылоз зегьы ауааԥсыра рхы иакәыршахон акосинкақәа аҟаԥшьқәа. Даҳԥыларан дыҟаны, излаҳарҳәаз ала, Заза Занҭариа. Ус егьаҟалеит, абра ҳанцоз, алашара каххаа иаҳбон Аҟәа. Сара ус сгәы иаанагеит азныказы Аҟәа ҳаӡхыҵуеит ҳәа, аха ашамҭазын аӡәгьы ҳаизгәамҭаӡакәаны, Тамшь, нас иахьырҳәаз аҭыԥ аҟны, нас амаиак ус ҳҳәозар, ацәашьыла иахьҳахдырбаз аҭыԥ аҟны ҳаӡхыҵит. Ҳџьаԥҳаны зегьы, нас ҳабџьар ҳара зегь иманшәалан ҳаӡхыҵит. Ашьҭахь иааиуаз абаржа маҷк, маҷк убри убраҟа изымӡхыҵит, избанзар, аҩбатәи иааиуаз абаржа убраҟа иақәын абри аград, аград аӡхыгара, нас ара амҩа злаҟаз ала, маҷк ицәгьахеит, аӡхыҵра мариамхаӡеит. Азныказ ҳахьнеиз аҭыԥ, убраҟа аберег аҟны атруба ду цон. Атруба цон, агазовый труба, убра ҳзахыҵӡомызт азыҳәаны, наҟ маҷк ҳнаскьар акәхеит, ҳҭыԥ иԥсахтәхеит. Убри аԥынгыларақәа ҳауит. Насгьы даргьы ҳгәарҭеит, ашарагь ҟалеит. Иҳацәшеит, ануаа рхәы иқәтәазгьы ҳгәарҭеит. Урҭгьы ҳаихысуа иалагеит. Очамчырантәи абри ҳбаржа еихысуа иалагеит. Абри аснариадқәагь рақәхарагьы цәгьахеит, аха егьа убыс иҟаз зегь ҳаӡхыҵны, аградгьы, аснариадқәагьы иҳалшоз ала инаганы, иԥхьакны, убра ихәыҵаҳаргылеит. Нас ҳара ҳдәықәлеит, нас ари амаиак ахьдырбоз ала ҳдәықәлеит. Ҳашнеиуазы, иҟоуп аихамҩа, ҳгәы ҳҽанӡамкәан аихамҩа аҟны рыҽырхианы итәан рызегьы, нас уаҟа ҳааиҿаҳаит дареи ҳареи, убраҟа аибашьра ҳалагеит. Абри ашкол ахақәиҭра даара ҳцәыуадаҩхеит, избанзар, асааҭ 2 рҟынӡа абри ашкол ҳазҭамырҭәит, избанзар, убраҵәҟьа дара иӷәӷәаны итәан. Убра атанк ааганы, Лакәыт иҷкәынцәа атанк ааганыгьы, танклагьы еихысит, гранатометлагьы ҳаихысуан. Убра ҳнеиаанӡа 10-ҩык ҳаҷкәынцәа ҳацәҭахеит. Дара, уааԥсырала иуҳәозар, насгьы ишәымбои, ара иазгәасҭар исҭаху, абри адесант иӡхыҵуаз, Мрагыларатәи афронт аҷкәынцәагьы ацхыраара ҳарҭон. Абри ҳԥылара аҟны ацхыраара ҳарҭон, уи Восточный фронт Мераб аҷкәынцәа ааишьҭны, Рекаа рыҷкәынцәа, Кәтолаа рыҷкәынцәа, Тҟәарчалаа рыҷкәынцәа, абырҭ ҳԥылеит, абырҭ аҷкәынцәагьы цхыраара ҳарҭеит, абри Кәтол аповорот, Кәтолҟа уцозар, абри араион аҟны, аха абри ашкол, конкретно ашкол, абри Тамшь ҳара адесант иӡхыҵыз, ҳара иҭаҳарцәит абри ашкол. Абри амомент азы иазгәасҭар сҭахуп, ануаа рхәы, абри ашкол агруппа исымаз ала абри ашкол ҳакәшеит, уа аҷкәынцәа исыцқәаз нас, ами апапба ҷкәын Заза Цыциа, иманшәалангьы апапба ҷкәын, убра дынхон иара Тамшь, убра дынхоит Ҭарба Митиа ҳәа, убри высоковольтный, убри ашкол ахь ала ашьҭахь ҳцеит, убри ашкол ахь ҳанцоз, Нодар Кагәбаа игруппа ануаа рхәы ҭадырцәит. Ануаа рхәы ҭадырцәит шаҳҳәоз, 10-ҟа минуҭ мҵӡакәан еиҭах ирымырхит. Ҳара дҵас убыс иҳадан, абри адесант дҵас иҳадан, ҩымш заҵәык иаҳкырц абри атрасса, апост ГАИ инаркны, обезьаний питомник ахьыҟоу ҳәа, Тамшь ахьыҟаз аҟынӡа, абри атрасса актәыс иҳаман ҳара ҩымш заҵәык. Ҳара ҳтәан аамшы. Абри атрасса аҟны, иаҵшьыр сылшоит, акәыӡы техникала, атанкқәа, абмпқәа, рмашьынақәа, уааԥсырала 600-ҩык инаркны ауааԥсыра ҭаҳархеит. Ҳхы наҳагӡеит, абри аҭарцәра амрагылара хымԥада иахәеит. Ԥхынгәымзазын Тамшь иӡхыҵыз адесант ахықәкы нагӡаны, дасу рурхҭақәа рахь ианца ашьҭахь, Сергеи Аҟәа ахақәиҭтәра азын ажәылара ҟалараны ишыҟаз анеиликаа, иӡбеит аиқәышаҳаҭра инақәыршәаны ахысрақәа аанкыланы ианыҟаз аамҭазын Гәдоуҭаҟа дцаны ажәыларақәа ихы рылаирхәырц. Игәҭакы агьынаигӡеит иара. Сентиабр алагамҭаз даҽазнык мраҭашәараҟа диасны жәылара ицоз иҽырхьигӡеит. Абри сентиабр, исгәалашәом ачисло, 5-оума, где-то 10-оума, агуманитарный помощь неит, акоридор ҟарҵан Тҟәарчалҟа. Тҟәарчалҟа ианнеи, убра акоридор анаҟала, убыс сара агәаанагара соуит, арҭ Шрома ала ажәылара ҟарҵоит, нас Аҟәагьы алалозар акәхап, ҳаргьы арахь ала ажәылара ҟаҳҵоит, агуманитарный помощь роуит, Ачашылагьы, нас афурақәа неит абрахьынтәи, Убысҟан, убыс сыӡбеит сара, Мераб Борисович сиҳәеит, иҟалозар, ушьҭа Аҟәа агара, ну, акы иашамзар ҟалоит абаталион ахьынсыжьыз, аха аҳәара исҭеит, иҟалозар, соушьҭ, саргьы интересқәак сымоуп, Аҟәа иалалозар акәхап, ушьҭа ажәылара ҟалозар акәхап, Аҟәа иаарласны, Аҟәа сажәлар, саргьы ажәылара ҟасҵар сҭахуп, убрахь Ешыра аҷкәынцәа сызцыз рыла срыцны сцоит, сышьҭы ҳәа аниасҳәа, азин сиҭеит. Срылалеит сара, Афоно-Эшерский баталион салалеит рядовым бойцом. Избан, арагьы абџьар сыман, рядовым бойцом абарҭ срылалеит, аԥхьара хыхьала, Чадарала ас иааит, ас иаауан, амза сымҩашьозар, 26, сентиабр 26, сымҩашьозар, 25, 26 рзын абра иҟоуп иахьа азаправка, газовая заправка. Абри Ачадара иахьыҟоу, убра амҩахәасҭала, абри атипографиа ашьҭахьала са сызцыз агруппа, нас Рома, Рома, Даур Зыхәба, убра атипографиа ахьыҟаз аҷкәын дҭахеит, уа Ешыра аҷкәынцәа ҭахеит, Даур зымҩа дцеит, сара сызцыз аҷкәынцәа, ҳара абни атипографиа ашьҭахьала, иахьа судмедэкспертиза ахьыҟоу ашьҭахьала, нас ара аиҿахысрақәа ҟалеит, ара аԥсҭбарақәа ҟалеит, ирацәаӡаны абни высотка аҩнқәа уахьала, Аҟәа уахьалало ирацәаӡаны убра снайперцәа ақәтәан. Нас ари Новый район аповорот уахьцо авысотка аҩны игылоу девятиэтажка аан аснаиперцәа ақәтәан. Абри аводокачка ыҟоуп, республиканская больница ашьҭахь. Убри аводокачка ала, нас арҭ иҭарцәуа, иҭарцәуа имцоз, убри аводокачка ашьҭахьала почти апожарная часть ахьыҟоу, абра, нас апожарная часть ахьыҟоу, Колос ҳәа иахьашьҭоу. Убри ахәала, ахәала, ахәала мацара Ҵраԥшь, аулица Ҵраԥшь ахь ҳкылсит. Убри Ҵраԥшь аулица ала, нас иҭарцәуа ицон, ус ҳара сааҭк ала ҳазцаӡом, иҭарцәуа убыс еицыз аҷкәынцәа арахь, нас ҳаҳҭқәа тәоу, қырҭцәа тәоугьы уигьы ҳаздыруан, убыс ала, убыс ала шааиуаз, абри авокзал ҳалбааит, аха сара сызцыз аҷкәынцәа ҳанылбаа, авокзал ҭадырцәахьан, авокзал ркьахьы. Нас еицыз аҷкәынцәа ҳшеицыз аплощадь аҟынӡа ҳнеит, аплощадь аҟны нас ари Совмин захьӡу амца акын, ибылны амца акхьан, нас, аиаша шәасҳәарами, сара уаҳа џьаргьы сымцаӡеит, сгьежьит, акомендатура, нас, акомендатура ҳәа Виталик Смира, нас, акомендатура иаҿимкаауази, акомендатура абра еиҿкаан иҟан, так как я был сотрудник милиции, нас, амилициа сахьалаз аҟынтәи, убра аҷкәынцәа, нас, аорган иалаз аҷкәынцәа сырбан, уара уцаӡом џьаргьы рҳәан, сааныркылеит, уаҳа сара Ингәырҟагь сымцеит, аурыс иҳәашьала, нас, ԥсышәала уҳәозар, День Победы захьӡу, абра Совмин аҟны, уи нахыс џьаргьы сымцаӡеит. Черноморец аҟынӡа, убрахьынӡагьы, убранӡагь ҳнаӡеит, абри аплощадь аҟынӡа, уаҳа сара Аҟәа салымҵӡеит. Аибашьра ҳазлааиз, нас, ԥсышәала уҳәозар, идеиа, нас, ҳара идеиас иҳамаз, нас, шԥашәасҳәари, акы ахақәиҭра, аҩбатәи аԥсадгьыл абзиабара, нас, аиаша азы ақәԥара. Абри ҳара, нас, еиҳа абри ҳара ҳаиднакылеит иаҳа, ҳаиднакылеит, аиааирагьы ҳгеит. Аибашьра ԥхьаҟа ацара шацу еиԥш, шьҭахьҟа ахьаҵрагьы ацуп. Шьала-дала шьҭахьҟа ахьаҵра бзиа изымбоз ҳаԥсадгьыл ахьчаҩцәа, знык-ҩынтә раҟара шьҭахьҟа ахьаҵра рықәшәазаргьы, дара ахамеигӡарак ҟамҵакәа, ҳаԥсадгьыл ахақәиҭтәра иахьашьҭаз иабзоураны, аиааира амш есааира иааскьаргон. Уи иалахәыз зхы-зыԥсы иара иазкыз зегьы фырхацәоуп ҳәа рзуҳәар алшоит. Аԥсрадагьы ишазыԥшым дырны иазцон хшаҭарада. Ус иеибашьуази зхы ақәызҵази рыбзоуроуп иахьа ҳаԥсадгьыл иахьахашәыршәыруа ҳбираҟ. Наӡаӡа нагӡара ақәзааит иара.